Сәлем. Хәерле көн, дуслар. Һеҙҙе йырлы моңло сулпылар тапшырыуында виртуаль алып барыусылар Розалия һәм Тамян сәләмләй. Без бүген дә Сулпылар балалар эстрада йырдары бәйгеһенең финалистлары менән якындан танышыуды дәвам итәбез. бергәләшеп уларҙың беренсе турдан алып финалға сығыштарын йәнә ҡарап сығырбыҙ. Әйе, һәм бәйге барышындағы үҫештәрен күҙәтербеҙ. Беренсе турда ҡыйыуһыҙ ғына, оялып ҡына сығыш яһаған ҡатнашыусыларҙың киләһе турҙарҙа нисек асылыуын ҡарау ҡыҙыҡ бит. Ә финалда инде улар барыһы ла ысын артист кеүек ҙур сәхнәлә йырлайҙар. Сөнки сулпылар йыр-моңға һәләттәре булған балалар өсөн ижад ҡанатын нығытыу урыны булып тора. Ҙур сәхнәгә лә тәү аҙымдар тап ошонда башлана. Тап шулай. Ә беҙ бөгөн Сулпылар 2023 балалар эстрада йырҙары бәйгеһенең финалсыһы Азалия Утабаеваның сығыштарын ҡараясаҡбыҙ. Азалия Баймаҡ районының Түбә ауылынан 5 балалы ғаиләлә 3-нсе бала булып үҫә. Йырларға, бейергә ярата, спорт менән дуҫ. Мин финалға үткәнемде уйламаным да. Тик ныҡ тырыштым. Шуның өсөн мин мында торам хәҙер. Мин Ғәйсәр Баймаҡарованың Умырзая йыры менән килдем. Азалия мәктәптә лә бик актив. Төрлө сараларда ҡатнаша. Классында староста үҙенең тиҫтерҙәрен бейергә лә өйрәтә. Сулпыларда ҙур сәхнәлә сығыш яһауымды яҡындарым ҡыуанып ҡабул итте ти һалыу. Мин түңәрәккә йөрөйөм вокал түңәрәгенә. Минең уҡытыусым Илдар Урал улы Сулпылар конкурсына ул мине өйрәтте, әҙерләндерҙе. Илдар Уралович, һеҙгә күп сәләм. Тәүге тапҡыр мин Сулпыларға 5 йәшемдә килдем. Хәҙер миңә 10 йәш. Мин 3-нсе тапҡырына килдем. Быйыл минең йырым «Һаумы ҡояш» тигән. Был йырҙы мин яҙғы тамсылар район конкурсында 1-нсе урын алып ҡайтҡан өсөн мында ла, Сулпыларда ла йырлап ҡарарға ҡараным. Ошо йыр миңә Сулпыларда ла уңыштар килтерер дип уйлайым. Шатлыҡлы бөгөн иртәләр, ҡояш нурын һибә көлтәләр. Һаумы ҡояш, һаумы яҡты көн, үрмә гөлдән наҙлы иркәләр. Һаумы ҡояш, һаумы яҡты көн, үрмә гөлдән наҙлы иркәләр. Һаумы ҡояш йөрөм төйәгем, йөрәгем, һеҙҙең өсөн гөлдәр үҫтерәмен, шатлыҡта уңгөйә өйәмен. Һеҙҙең өсөн гөлдәр үҫтерәмен, шатлыҡта уңгөйә өйәмен. Шатлыҡлы бөгөн иртәләр, ҡояш нурын һибә көлтәләр. Һаумы ҡояш, һаумы яҡты көн, үрмә гөлдән наҙлы иркәләр. Һаумы ҡояш, һаумы яҡты көн, үрмә гөлдән наҙлы иркәләр. Һаумы ҡояш, һаумы яҡты көн, үрмә гөлдән наҙлы иркәләр. Наҙлы иркәләр. Азалия «Һаумы ҡояш» йырын башҡарҙы һәм 15-тән 12 мәрйә алып 2-нсе турға үтеп китте. Жюри кәңәштәрен ҡолағына элеп, 2-нсе турға тағы ла нығыраҡ вокал менән шөғөлләнеп килде. Әйҙә улайһа сығышын ҡарайыҡ. Әйҙә. Сырға алдынан мин үҙемде ҡурҡмасҡа тырышам һәм әйҙә Азалия дип әйтәм үҙемә. Минең өсөн йыр ул әсәй һымаҡ миңә. Көн һайын мин йырлайым. Йырһыҙ мин бер көндә йөрә алмайым. Ҡайҙа барһам да, тышта булһам да йырлайым. Сәхнә сыҡһам, үҙемде иркен тоторға тырышам йыр менән. Минең өсөн мөһим ул әлбиттә еңеү. Минең уҡытыусым Сөмбөл Шарифуловна.
Ул профессионал укытучысы. Ул мине профессионально ярарга өйрәтте. Әйтеп, мин сәхнә сыгын өчен движенияларны, вокалды миңа виз яхшы итеп өйрәтте. Миңа 1 яш булгач, мин ярлай башладым. Үзем һөйләшә алмасам да. Мин басыктан ярлагас, үземә әйттем, зурайгас мин вокал сәнгатенә йөрәсәкмен дип. Бәүелсәк тә бәүлә кыз бала. Йөрәгем кузгала. Әйтә алмай бавылып һүз кала. Бәүелсәк тә бәүлә кыз бала. Һавала йондоз балкышы. Курсалай, ил котон, нык тотон. Бәүелсәк тә кыз бала бәүлә. Әйтерһең һавага бәрелә. Йондыздан йөрәмә кәелә. Бәүелсәк тә кыз бала бәүлә. Һавала йондыз балкышы. Әйердә таның тауышы. Курсалай, ил котон. Нык тотон. Уяу торалар кешеләр. Уяу торалар күршеләр. Йөрәгем кузгала. Бәүелсәк тә бәүлә кыз бала. Һавала йондоз балкышы. Әйердә таның тауышы. Курсалай, ил котон. Нык тотон. Бәүелсәк тә бәүлә кыз бала. Бәүелсәк тә бәүлә кыз бала. Мин ысынбарлыкты якын күрәм. Ысынбарлыкта мин бул дөньяга килгәнмен. Якындарым, дусларым, мине уратып алган туган газиз ерем. Әлеге яшәешемде ямьләр һәм алга китү өчен виртуаль дөньяла кирәк. Виртуаль дөньяла мин үземне Урал Батыр эпосындагы Хомай кебек күрәм. Уның һәмәк хәләтләргә ия булып, ысынбарлыкты йырлы-моңлы дөньяга әйләндерер инем.
Yevanam donya mine Uz öyüm donya mongo Uz köyüm uzim nisek teleyem Yerde şula yaşayem Berkemge yok zayanım Mintik umar zayamın Uzim nisek teleyem Yerde şula yaşayem Berkemge yok zayanım Mintik umar zayamın Her terege höyünem Tigulimge köyünem Ehaderge kıvanam Divanam mi divana Uzim nisek teleyem Yerde şula yaşayem Berkemge yok zayanım Mintik umar zayamın Uzim nisek teleyem Yerde şula yaşayem Berkemge yok zayanım Mintik umar zayamın Uzim nisek teleyem Yerde şula yaşayem Berkemge yok zayanım Mintik umar zayamın Uzim nisek teleyem Yerde şula yaşayem Berkemge yok zayanım Mintik umar zayamın Mintik umar zayamın Biz бүгін Сулпылар 2023 финалсыһы Азалия Утабаева сығышын қаранык. Оқшағандыр тип ышанабыз. Һәр аҙна беҙ яңы финалсыны күрһәтеп барасаҡбыҙ. Әйе, беҙҙең менән булығыҙ. Сулпыларҙы ҡарарға оноттоп ҡуймағыҙ. Бөгөнгә беҙ һеҙҙең менән хушлашабыҙ. Һеҙҙең менән беҙ, виртуаль алып барыусылар, Шухигет Тамян, Һәм һылыуҡай Розалия булды. киләһе аҙнаға тиклем. Хушығыҙ!